Дьохсоҕон оскуолатын икки мэндиэмэнин тухары иистэнэр массыына тыаһа биир кэм талыгыраан олордо. Сорук быһыытынан сэттэлии киһилээх хамаанда икки күн иһигэр иккилии алгыстаах мөһөөччүгү, ол эбэтэр кыратыттан улаханыгар тиийэ сүрүбэ суол таҥаһы тигэн туттарда. Икки үстэн тахха уол сылдьар. Аха. Билигин уон уолу биһиги таҥыннардыбыт, ону кытары бу тэрийэн ыыттыбыт маннык уон мөһөөччүгү уонна ол биир мөһөөччүгү манна илии сылаастаргар ыыппыппыт. Икки хамаанда буолан кэллибит. Сахалакаантан эмиэ биэс кыыс кэлэннэр эмиэ истинэ олороллор. Барыта уон үспүт. Туох баар санаабытын эмиэ уураммыт бүтүннүүтүн бу билигин бу күлсэ-салса олороммут бу хас биирдии бэйэбит позитивнай энергиябытын бу таҥаспытын кытта уолаттарбытыгар ыытабыт. Мин манна балтыбынаан баарбын ол олоро. Кини уола эмиэ собуоҕа сылдьар. Этэҥҥэ сырыттынар, бары оҕолорбут кыайан-хотон кэллинэр. Биһи дэриэбинэттэн билин данное время 16 оҕо сылдьар диэбиттэрэ аһа. Быстах хомуур хара саҕаланыаҕыттан үтүө эрэ хамсааһыннары иилии сылдьар Ирина Саввина тэрийбит илии сылааһа сыаҕын тирэх иистэнньэҥнэрэ хамаандаларга быһыллыбыт таҥаһы түҥэтэн, күрэх былаһын тухары дьүүллүүр сүбэ быһыытынан иис хаачыстыбатыгар ураты болҕомтону ууран, кыраҕы хараҕынан кэтээтэ. Материалбытын быллана бу ыам ыйын бүтэһик күннэригэр да наар норуот күһүнэн олорбуппут. Хас ыйын аайы пенсиялэртэн биэстии уонна тыһыынчаны уга олорор дьоннор бааллар. Ону дьоннордоохпут. Оһуоба медицина тэрилтэлэрэ үрдээн көмөлөһөллөр биһиэхэ. Дьиэни-уоту хаалларан икки күннээх түүн туура тэбинэ ийэлии алгыстарын, илиилэрин сылааһын тиэрдэ кэлбит айыы далбар хотуттары Дьохсоҕон дьоно далбарга илдьэ сырытта. Маннык истиҥ көрсүүттэн күө-дьаа буолбут дьон сылайары билбэккэ айда тутта. Сыалай детсадка хонооччобут, аны хасыарда бу чэй аҕаллылар эмтээх, Хаса да хааһы сиэтэллэр икки күн хоннубут, наһаа үчүгэй. Кыттааччылар улуустарыгар түмсүүлэр үтүмэннээх үлэни ыыталларын, илии сылааһын ыҥырыыларынан хамсааһыннарга кытталларын хото үллэстэллэр. Холобура, Майаҕа Түмэн уопсастыбаннай түмсүү сүнньүнэн биэс араас хайысханан элбэх үлэ барар эбит. Харысхал оҥоробут, харысхал сетка оҥоробут уонна балык сухой балык миинэ оҥоробут уонна бу иистэнэбит. Федора Наумова салайааччылаах соҕотох эр киһи Олег Федоров кыттааччылаах Майа хамаандатын ииһэ бары өттүнэн бастыҥынан ааттанна. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.